Cardok, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Narendra Modi, Purun Kethom, PM Arpu Kedeng Japan, Sime Kedeng Ponji Apan, Kachisikpon. Delhi Kimi Rong Sopi Arlo, Rashtrapati Bhavan along, wo signify Sir Cap Arni, India Prime Minister Arpu Kedeng Ponji Apan, non Puthot Purun Kethom Narendra Modi Pen, Purun Kethom Arpu Deng Ponlo. Sorkar kimi ke seng ponji aphan lapuan angbong jingki pate pame pensi sorkar seng ponlu bangso sorkar ke seng ponji amei pi along keton kelang sai khi atum kelang pangching pon pemeji aphan sayang deng do anta deng pon bomlu मंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूंगा। मैं संघ के प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक और शुद्ध अंतःकरण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात, अनुराग या द्वेष के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति संविधान और विधि के अनुसार न्याय करूंगा। मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय संघ के प्रधानमंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ज्ञात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाय जबकि प्रधानमंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा। Monsing hanse akulat me chopidet kopai ke me kaheno arani kewang baduta chiputhek the munida kahelong kewang ke me arani tado kaheno arani tado komentu tong ke me kaheno arni kewang pone maduta chichinini sonsi vosegni phaiser kep arni pherang ke pen ka homri dam socheng constituency ke parlo bothat langso longre terang arong amekar Monsing hanse akulat kupi kosom penloni kedam tang ajo por phai khrehinia por malong me chopidet lo
Pherangki pen ka humri dam ahut kulat ahem phumate monsing hanse ahem asor o sumar atum mekri meklang pensi cho thek the jun thek the athe la bangswa kulat pensi hemrit angton kichui kijuni o sumar atum aphan anta bangswa kulat pensi ki pachar lipon sitami dirlo apor ko pi ko son penloni alangli tum ko pai ka henu ajo kulat aba me chupidetlu monsing hanse ahen pen nangache thandun atengki lak trok bak ason amung na hokpon lopusi ningjepon la sialang ni tum kisung ka chetong nang kok pen ajok karbi anglong autonomous council along kachari cem dr tuliram rong hang pen kedang lok mla rup singh teron la pen local mac het sing rong phar alang li tum ke the kiding atum do anaphan kisung ka chetong mon sing hanse ahema soratum nangrab don vek thapusi choning report bothat lang sopen hemari bongrung karbi anglong news ang li rong che than jim long re terang arong menen mon hanse labang so do kan to ko ana porsi mi ke chulong तो वे अजो पता ले एग्जैक्ट में कथा खदे रहदी 12 बजे 1 बजे ल सोंग बंग से मेचो mi ke chuke mani tong na hang la puma man de nang limit hang tong gom long don आने को प्रेक्सी तक हा माने अजो हला इंतिहेम मुसो ला बरसन नसी चाइनोंग ए प्लुक बने बेना हेम बांग ला चाइनोंग लु तक दे किदे ला बिरे जो मासो ए प्लुक से ला कमी के चो थे गन ला मासिन दम हा न कांग थो थो tangte labang so do kan along ke ko an ba ko pipia hor musik mi ke chupon long la ate ko ana hor musik kaluksan la दाके कदोवे हिसाब एत पुते ला अबाना बाकी नो बस्तु के दो पे के 6 लाख बका तंका ने चलो का हक से ठंडा में फेस लोका deep face ta 60 55 so तो प्राइस दो तुला ला 30 35 so I must no na por bang na li hin pen ko pi ko son ko ma thage उनका मत है बंगे गरब दाके थे दिंगनुम हन लाई मेथांग लोकल एबीसी फंतालो अंतन माले फंता चुनिंग लिथुलो हलाले तो मंदा ना रब बने फंसे लिहित बंगे जाते चथान पनिस्ता अनांग तो मेनंग लांगले पोतेनाला बंगसे अबेदत पो सो एरिया के पो जात लय लिहित बंगे labang so do kan gan ten nang li ning kan ko an pen lo bitang ga दिल्ली 2006 पेन लो मा नेली सुमार आपको पे से दी हेड पेन दिल्ली लो चाली बम मासी दुकान से दो बम से तीन जाने सोन चितो ना को ला नेली हबी हेक मन ता दोलुमती नॉन के चो के जोन पनो स्कूल के दाम के वांग पनो बा कप पर हेता ला पेंसी निर्भर लो हे ने वेके ला पेंसी क बॉडी पेंसी स्कूल पर तो ना जालो मिले से पन्ना पेन बांगे नी ता सुमार स्कूल के तो दिन कपा दोनी बांगे हरे झमेला लो किसुंग लो सी ला लोकल एमसी पान पेन ला माले फन बांगलिता नक पेन सिता ला तुम नाचिंग होन sonte pini asap ovet pusita ba lang itu maning sampen nang cuma tha sonte pojanali cuma tha pangke bile ka ma ke an ke ni thedala ta prang man danili so party long si dodon bo aro do penta aro claim non bo ma kamang ta lihin man ke la si thejot ko hala to Bangplia Saikhia Toma Jammu and Kashmir Lieutenant Governor Arideng Pen Arpu Kangthan Det Longri La Penrat Asong Kejok Wanangji Aphan Matha Ponsi Jammu and Kashmir Alongri Lieutenant Governor Manoj Sinha Abang Saideng Ponsi Bangplia Chokomar Atuma Phan Arpu Pen Ingthan Ponpe Pakistan Inter-Service Intelligence Lapen Halabang Salongri Malom Karting Chen Ok Chumpran Asong Atum Along Kacharab Dundo Pura Bangplia Saikhi Atum Aphan Ketarli Patini Pe Messi Bangpli Aphan Arpu Pen Ingthan Pon Petlo Pusi Berta Pachetak Pon National Desk Report Karbi Anglong News West Karbi Anglong Labor Union Wana Tumpen Area Committee Keseng Asai Kedengpon Nijang Karbi Anglong Rongkhang Constituency ke Parlo Rongkoroi Arong Along Bosiga Chikloni Phaiser ke Parni West Karbi Anglong Labor Union Wana Tumpen Puthot Area Committee Keseng Ponthu Choklem Chodam Atum Sitami Jakong Kachepachini Je Aphan Pura Nijang Karbi Anglong Arlota Surihinira Ingkoi Aningkan Manop Kram Sapen Chepahem Phuponsi West Karbi Anglong Labor Union Amahang Pathek Pondu
Lason si West Karbi Anglong Labor Union wana pen ajak ding kloi pen kemang pon nijang Karbi Anglong arlo atok anu kedo arada tum sitami choklem chodam ajakong chini lap dangji pupen atok anu sita komiti sitami sengpon bomsi puthot rongkoroi arong along sitami area committee sengpon thulo rongkoroi area committee along pen meipu arpu kedeng pon lake dipjoti sorgiari lapen kongchon bang arpu kedeng pon ramsing timong latum bang hiniatum aphansi arpu pekponlu Karbi Anglong arada tum sitami choklem chodam atum an klem kedam kejoy keji mati kasik sakse deji aphan labor union ajakong pangtang ponang poputa sorkari gaubura pen than pachini pon lapen nijang Karbi Anglong arlo atok anu setami labor union asong komiti sengpon etnangji puta meipu manop kram sapen pachini pon labang swa mai longka chetong dun West Karbi Anglong labor union wan meipu manop kramsa branch committee meipu birbor terang kongchun bang sukuram sagra finance secretary jogot tiso sorkari gaubura lapen kaprek man kedo ke thegidingatum chetong dun Kardom, pini nili tum ladak keseng ke bang bangke nili tum la labor union la bangso West Karbi Anglong ne tum la labor union la so aro keseng fansi banglo branch committee under the branch committee pen asulo branch committee tum long alang litum area committee tum ladak rongkroi along sini tum keseng banglo la alang litum bang branch committee tum long acerap donje fansi nili tum pini ladak keseng pan banglo lasi elitum labor union la elitum methang adet kacerai kom je panlo lasi kecok sietum keklematum do lasi hala bangsu kecok sietum phan kapawir ponje phan kapaprai ponje phansi nilitum village committee lapen area committee la bangke elitum kenang sotke mane elitum rong along sitame kameklem tum dopik mesri pen danglok labor pen danglok sitame lahai elitum long dopik lo potsi elitum la bangsu keklem kerai kom je phan alang litum phan elitum kacerai kom je phansi elitum la labor union area committee sitame keseng phan bangna koklo asi elitum methang adet elitum kam kechoklem pen kapalong je phansi elitum chingwai pon bomlo asi elitum abangke koson elitum kemeji ma elitum angtan kapachongla damde je phan elitum kaduke Karbi Anglong ara sitame chini lo je elitum akorti angje tum akapreka hawar kachongla da makisung ke kadugi tumta kachini sigeong lo posi elitum akapreka dim ke damde pen methang det long etum chongda chutulu lo pot elitum an sosesi tum me ponji pusi tum labor union raikom saiki pensi tame elitum eprang aphansi elitum kithik padupon lo asi ekebangji sitame akapreka hawar long sitame Dong Punjuri English School along HS asat langki unduna tumaphan felicitation program lapen parents meet kedeng pon wo signify ner kep arni rongmong we block angkang langkhang TGC cluster ke parlo Dong Punjuri High School along pining asengkan HSLC asat lang along bangso school penchepa undun students atum aphan karcho lapen teachers parents meet pu amai sitami pedoponlo bangso amai long lo than bang sotrosing teron ahin pen mai chari ponsi satlang ki undun bang pho aphan archo ponlo karcho pono sumar amen Krishna teron Momin Ali Janani Tati Ria Tirke lapen Anil Topo bangso amai long alohi aman pen rongmong education block chairman Kolom Singh teron KSA Langkhang head branch president Rupson Rongpi TGC Langkhang cluster president Biswa Ronghang Atsa Nogao district organizing secretary Ojoy Panika Atsa Kaliabor branch president Smart Nayak Aksa general secretary Krishna Terang Sorkari Gaubura Sameswar Hanse Satyajit Gogoi founder of Sarothi KSA Langkhang head branch secretary Rup Singh Be Klembang Phu Bharat Phangcho Dong Punjuri High School SMC president Kamson Ronghang ME School SMC president Sotro Teron Lapen LP School SMC president Rup Singh Tiswa Tumche Tongdun Pen Mai Mesen Pen Pachun Ponlu